Ni sa bula vinaka tale na wekada, ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua, na ika-22 ni siga ni vula o Tiseba. Sa vo ga e tolu na siga. Vakadua. Vo e tolu na siga meda sa yacova yani na siga ni sucu ena siga Moniti ena macawa ka tu mai. Vakanuinui vinaka tu yani, Merry Christmas vei kemuni kece na dau vakamuria tu na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu na veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk Powder. Vakadua, vakadua, vakadua. Ka vakavinavinaka tale tu ga vei Pacific Energy, we are who you are. Ena nodrau veitokoni tu mai na loma ni yabaki taucoko na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Nikua tale ga vei kemudrau na veiwekani e rua, kei kemuni na sarasara tiko mai. Io. Sa iotioti tiko ni Dredre. Nomu siga ni bula ni vuravura qo. O, mada au se vosa tiko. Sa iotioti tiko ni Dredre Ga Mo Cegu ni bera ni da yacova yani na siga ni sucu. Donu. Ni oti na siga ni sucu, na viavia oti tale beka e rua na siga, keitou na qai basika tale mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Ia qo. Mada na break balavu. Ia, ni se bera tiko ga ni yacova yani na siga ni sucu, qo sa kena iotioti ni Dredre Ga Mo Cegu ena yabaki qo ni bera ni da vavaca yani na siga ni sucu. Sa nomu sa cava vakadua. Sega. Cava vakadua me sa na yabaki tale tu mai, e, okay. Tu tale. Na prize giving tale ga sa na soli qo. Vakadua. Io. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni dau veitokoni. Right. Na nomuni digidigi. Sa mai soqoni, sa mai laurai, vakadua. Vei kena vakalesilesi cecere. Digidigi ni cava qo? Qo na cici, me sa na soli kina o cei. O cei na turaga. Io. Se marama. E turaga. Turaga rairai vinaka. Keitou se bera tiko ni tekivu na Dredre Ga Mo Cegu, au sa tukuna vei rau na turaga e rua, raica, e dodonu me soli e dua na icocovi. E dau soli ga na icocovi vei ira era dau gugumatua. Io. E dau soli ga na icocovi vei ira era kamatai. Vakadua. Ia na Dredre Ga Mo Cegu sa vinakata tale tiko ga me soli e dua na icocovi ena yakavi vinaka nikua. Au marautaka. E wawa mada. Au marautaka, au sa tukuna tiko. Sa na soli tiko na icocovi ena yakavi nikua, na icocovi. Right. Ni levu duadua na nona vakalutu cakacaka na Dredre Ga Mo Cegu. Sa soli tiko vei iko na gone. Ouch, mama. Sa soli tiko vei iko na icocovi. Ni levu duadua na nomu vakalutu cakacaka. Yabaki vou. Yabaki vou tou na qai laurai o cei e yali taudua mai. Ena vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua, ena duidui itavi da qarava tiko na siga nikua. So, sa ra gole tu vakamalua oqo ena nodra veikoro. Donu. Ena mataka lailai sa oso na basi, ko ra gole i Levuka, ko ra gole i Vanua Levu. Ena bogi e oso na waqa ko gole i Lau. Suka mai na tamata. Dina. 100 vakacaca na tamata. So Eli Temo tiko, ko Wex, o. Keirau qai sota gone Newtown. Ko na turaga ni ucu ni vatu mai Vadravadra, o Wex. O koya ucu ni vatu mai Vadravadra. Io. Qai vakasamataka o koya lai siga ni sucu tu na koro ni vasu vei ratou na nodratou na gone. Tukuna o koya au suka mai Wex. Ko sa gole tu yani me sa lako, lako i Lau. Tukuna o koya oso tavu tu. Vakaciri loloma, vakaciri loloma. Keitou sa vakavakarau tale tiko ga na no, keitou dua tiko ga neitou chat group vakaveitacini. O, vinaka. Keitou sa veitalanoa tiko kina me baleta na kakana ni siga ni sucu. O koya tiko. Sega, via sideline toka me vakalele. Au sa, Meleni, tamani Meleni se tu qo mai vale. Sa mani dua vei iratou na noqu brother. Io. Sa message taki mai vei neitou chat group ni o ratou warai ni siga ni sucu vata kei keitou. Au vaqo, e qai vei o koya? O koya gole i Wailoku. Lai qo na kaukauwa ni nodra dau dre na marama. Na kaukauwa ni dre ni nodratou na sa tukuna kina kedatou lai siga ni sucu i Wailoku. Right. Keitou na tiko kece na vo ni veitacini, o koya ga ena yali tiko ni tu sara tu mai Wailoku lai siga ni sucu vata kei na vuvale nei na watina. O koya via dredre toka, e? Sa cike tale tu ga tu nei Debora me keitou gole i Togovere. Au qai vakasamataka ni sa o tatou dua ga sa tiko i vale. Kevaka keitou gole qo dua na veimama ni vuvale qo. Sa na sigi dua ena celebrate taka vata na Christmas kei noqu ta. Au sa mani kerei koya na watiqu. Daru sa qaravi ta tu mada ga na Christmas qo. Kila ni se bula tiko na tamada. Mo dou sa kua ni qai Togovere. Me keitou sa kua ni qai Togovere. Au sa kerekere Togovere, toso mai Newtown. A cava sa qai tukuna nomudou na? Sa vakadonuya o koya baleta ni keirau veiqaravi tiko ga vei ta i vale. E sa vinaka vakalevu tamai Debora. Io, na kalougata qori. Na ka bibi, rogoca vei keda na veiwekani, se bula tiko o ta o na, qaravi rau sara vakavinaka. Sa oti na nodrau itavi, iko se tiko qori, tiko nomu itavi mo qaravi rau. Se cava nomu rai, io, e ga na nomu Kalou ga ena vuravura oqo, se bera ni o raica na Kalou levu ko buli iko vata kei au. Right. O koya ga na nomu Kalou ena vuravura oqo, o koya sara ga ko dabe tiko qori i vale, nomu ta. Qori. Vata kei nomu na, qaravi rau sara vakavinaka. Na vakalevu tiko nei Debora na. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua, qo mai Dover. Kei vei kemudrau na veiwekani, o Dover qo, ra kila vinaka o ira na gone British Army. O koya, o tu ga mai vaqo i Dover, UK. Io. Iko na raici Varanise tu. Oi. Sa dina. E mai Dover tale ga qo mai UK, iko na raici Varanise tu kina, o koya e entry point tale ga ni o lako mai UK se o Europe. Na entry point mo lako mai Varanise vata kei Europe, e a o Dover. O cei e sema tu mai kina? E sema tiko mai kina, sema tiko mai kina qo dua na gone ni Nairai. Qo rau veitacini ga vata kei Lote Raikabula, Sevens in New Zealand, Jo. Waitoga qori. Waitoga, mai Nairai, o karua, Joki Raikabula. Right. Vata kei na marama na watina, Vasemaca Raikabula, na luvedrau gone yalewa, Miriam Rose Raikabula. Miriam. E so tale ga qo ratou Christmas leave tu qo mai Dover. O Leqaiwai, o Tukai Aisea Radrodro vata kei nona yaca, o Joki Raikabula. Io. Qito tu mai Varanise, Christmas break tale tiko ga o koya na gauna qo mai Dover. Taki, taki, taki. Tukuna ga o koya vei au, karua, o Dover qo, o tu ga mai Dover UK, o na raici Varanise. O koya e entry point tale ga, ni o lako mai Europe, ki Varanise, o na tu ga mai Dover, e na icurucuru sara ga Europe vata kei Varanise. Isa, tekivu mai na Moniti au sa rai taba tiko na Facebook, so sa ra tara bolabola, sa ra caka tiko, vakacagau tiko na kana vata, sa lako tiko na soqo, na danisi, ia na kena marautaki tiko na nodra sa nanamaki tu na veiwekani lewe i Viti ena Kirisimasi sa toka qo e matada. Au na vakabula tale tu ga ni vei na dua na noqu karua qo, gone ni Nalidi, mai Ra, o Amini Wauca. Vakabula tu mai o koya ni ke ra dau sema tu mai na vanua era veiqaravi tu kina, au kila beka mai Australia. Right. Bula vinaka karua Amini, kei ratou kece sara na nomu squad dau sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Donu. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Keu sa gole Australia se gole vanua tani tu, na iloloma cava iko vinakata me na kauta lesu mai mo solia vei kemuni? Au kerekere, kerekere ni lai tobo ga mai dua na laione bula. Na laione me lesu mai. Au nanuma tale tiko ga, kila, levu na italanoa keitou dau talanoataka na Dredre Ga Mo Cegu na loma ni yabaki qo. Right. Eda na rogoca tale ena iotioti ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua ni bera ni da na vakanamata yani ki na siga ni sucu ena siga Moniti ni macawa mai qo. Donu. I kila na noda veikoro ra tu kina na matai dau tara vale. Io. Ia, dau tu e so na matai, sa matai talaleka sara ga. Isa, vinaka. Na era vinakata na ka kecekece ga me kau mai vaqo e matadra. Ia, caka tiko dua na tara vale qo mai Gau. Kere varo. Ra caka tiko na tara vale. Sa qai dua na yakavi, cava vaqo na tara vale, qai ra gunu yaqona. Na kaukauwa ni gunu yaqona qo na mataka ni siga ka tarava. Warai sara ga vakadua ni dua tale na cauravou e qai mai veivuke. Io. Rau qai tiko sara ga va na loma ni vale ko tara tiko, e rua na veivugoni. Uu, na leqa levu. O Momo, o koya ko matai tiko. Io. O ko na boy ga ko qai yani na mataka lailai ya, o na vugona. O tei luvena? Vaka me qai dau talai tiko o na vugona, o me cei kauta mai qo. Sa na vakayadra i liu vei rau qo. Sa katuba tiko na tara vale, sa rau tekivu, sa taroga sara e nona Momo. I dou, io. A bau dua e lako mai. A sega sara ga ni, a sega sara ga ni dua e lako mai, mai mudou. Oi, sa ko kedaru sara ga. Io, mudou. Au kerekere. Au kere mada la, au kere mada la ivaro. Au kere mada la ivaro, me varo dua kau ya. Ia, ia. Vaqaqara na vugona lailai, vaqaqara lai kauta mai na ivaro. Soli vei nona Momo, varovaro. Vakalailai, sa baci ia tale nona Momo, i mudou. Io, au kerekere. Au kere mada la na tape line. Kau mai na tape line. Na iyaya kece ni cakacaka i ka e talai tiko dou. Talai tiko na vugona lailai qo. Sa lai lakolako dua na gauna nona talai. Io. Sa qai vinakata o nona Momo matai me vakarautaka dua na vanua me makataki vei na penikau. Right. Ia, a ia sara na kovi na vugona. I dou. Io, au kerekere, au vaqara mada la, au kere mada la penikau. Qai vakacega na gone qo na kau varo, na kolokolo kece ni vale qo, vakatatara kina qo me vaqara na penikau. Right. Oti ga qai dua nona lai vuki lesu mai vaqo koya, qai me setaki nona Momo. Setaki nona Momo ya, qai raica ko na penikau ga ni nona ka, ni ciqi tu ga vaqo, va na daligana vaqo. Sega ni bera tale na ko, dou. Io, e vave. A penikau la ka ciqi tu qori daligamudou. Io. Sega ni bera tale na nona Momo yani vua. Io, ko ga au kerea gone ya. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. O koya makamaka tiko ga o nona Momo matai. Makamaka ga o tiko ga dua nona taura ga na penikau e ciqi maka sara i daligana. Qai guilecava ko ni ciqi tu ga i daligana. I mudou, io. O kere mada la penikau. Vaqaqara o na vugona lailai qo. Voleka tale ni mavoa, voleka tale ni butuka dua na ivako. Nona vaqara na penikau. Qai dua nona side line vaqo ko vei na vugona matai. Ciqi tu ga i daligana. Ciqi tu ga i daligana na penikau. I dou, io. A penikau la ka ciqi tu qori daligamudou. Sega ni bera tale na nona Momo matai vua. Io, ko kerea gone. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Dou. Pacific Energy, we are who you are. Na lori cava ga iko vodoka tiko ena yakavi vinaka nikua, sa vodo tiko na basi, vodo tiko na minibus, se vodo tiko na taxi. Right. Se na nomu motoka ga vakataki iko ga mai vale, na private car. O sa qai tiko i vale ni sa suka na cakacaka ena yakavi nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu sa kidavaki iko tiko yani. Qo na iotioti ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni bera tiko ni da vakanamata yani ki na Siga ni Sucu ena yabaki mai qo. Ni oti ga na Siga ni Sucu. Right. Oti tale beka e rua na siga na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi iko tale mai. Iko dau raici tacimu ni dau widriwidri na matana, e dau gunu yaqona, raici. Raici na lako ni matana, e widri. O, qo na bogi tacimu. Tua, au qai, au naba lailai. Naba lailai, sa 2 mataka. Sa 2 na kaloko mataka nikua, so qai nanuma meu sa vakacegu mai. Eratou sikitaka ga na boys mai vale. Au na, ratou na lewe ni ba qo, na nanumi iratou tale ga na nikua, vakabibi tu vei tavale detou Selala. Tavale detou Selala, o Tutua Avu mai Maniava. Au raica toka dua na itaba kei tavale daru qo rau Selala, va na Facebook, rau taba toka mai vata kei taci Tabalo. Io. Au tarogi taci Tabalo yani, ei, o koya e dabe tiko e yasamu qori sa bau sisili. Sa tawa. Tavale mudrau ya? Io, tavale keirau o Selala. I tavale. O dau nanuma e draki tu ni noda bula tale ga na veisiga e dua na ka meda dau sili. Right. Kakua ni o gone dau, kakua ni o gone dau tabutabu sili. O iko vosataki Selala tabu sili, o vosataki Momo Wili, au sa sega ni kila sara ga. O Lewa Fina, bau tale kina dua tu neitou powder na bogi. Dua na gone yalewa ni Lutu, Wainibuka. E sa. Lai gunu yaqona vata tu na bogi. Se tiko ga mai vale. Sa toso, sa tara o Selala. Sa vata tale ga kina vei. Ke se tiko mai vale qo roko mo suka la na Dredre Ga Mo Cegu me daru sa gole. O cei sa davo tu, tauvimate mate qai rogoca na veidredrevaki, o cei? Tinai Mo, au a rogoca qo, Tinai Mo, vata tale kina Tinai Avu, vata kei ratou na lewe ni vale Father, kei ratou na boys. A marautaka sa tu ga vale, au vica na siga qo, marautaka tu na tei vale. Baleta ni sa dede keitou qai mai sota mada ga vakaveiwekani. Ka dina. Sa vuqa ga na gauna sa dau dredre tiko na noda toso vuni cakacaka. Bau tale kina o tavaledaru o Luke, luve i Momo Jovilisi mai na koro. Oi. Au qai kidacala siga ya, a vaqo mo kaya, i tavale. Au rogoca tiko dua na, au na qai lako yani. Na, au vakarautaka ni qo na kakana dina. Vakavinavinaka tale tu ga vei tavale Luke. Mani nanuma tu me caka tu dua na yaqona. Baleta ni ratou sa yaco ga mai keitou sa lako sevusevu. Right. Kau vakavinavinaka tale tu ga vei ratou na vu ni ratou yaco tiko mai na lala ya. Keitou veisasamuraki na bogi. Bera tu mada ga mo powder. Keitou sa rubilaka tu, keitou Selala, Selala sega ni dau via soro. Bilo levu mai, bilo levu yani. Bilo levu mai, bilo levu yani. Au sa lakolako tiko vaka sa fane. Iko sa vakagatani, e vakatututaka vave me sa tu bilo balo. Bilo balo me tu so. Keitou mani via qori tu na bogi. Bilo balo turaga qori, dro tale na marama. Gunu iko dua na bilo levu, gunu iko dua na bilo levu, kubuta sara tu na yaqona. Yaqona qai lai boboka na gusu i Selala, qai kaburaka i loma. Me kasi viti mai. Keitou sa kitaka tale na bogi me yacova na mataka nikua, dua na ka na noqu marau. Naka, naka, e ni sa mai cava rawa na soqo ni na qase. A vakayacori mai na kasi, vinaka vakalevu vei ira kece sara na veiwekani era dodoliga ena kena mai qaravi sara vakavinaka na soqo ya. Na vakanuinui vinaka, sobu tale tu ga na vakacegu loma ni vuvale. Dina. Na koro vakaturaga o Nacamaki, koro Lomaiviti. Right. Ka vakabibi vei kemudou na vuvale na Matanibuka Levu. Dou sema tu mai qori mai na kasi. Ena yakavi nikua. Iko sa vakaoti iko sa yalomatua, ke sega qo iko se sisi yarara ga. Cava qori na veva? Io, o dina, au vakavinavinaka tiko vei iko Demesi na kena tutaki tiko na kena qaravi tiko na vuvale. Vinaka vakalevu na dola tiko na nomu matanivale, vei ira na wekamuni, ra gole tu mai ena veiyasai Viti, mai Vanua Levu, o dolava tiko na nomu matanikatuba. So na turaga sa ra bau kena dau dina na likadika. Right. E dua na turaga qo sa buqoro e koya sara ga, vaka ga e wili voro. Na cava na cikacika tale? Vaka o se qai rogoca mada na vosa vakaviti. Io, vaka mo vakacacabo. Vei keitou na yacana na cikacika. Na mo vakacacabo. Right. Ni sa rubilaka tu qo busa, mo busa mo me kina. Au sa qoroi koya sa, au sa vaqo. Kevaka me dau veisau na yame, me da sa veisau yame mada, me da sa. Na matata qai rubilaka tu qo na vosa vakawainumu. Sa bau rogorogo vinaka dina. Au na kaya, kevaka na tubitubi, se na cikacika vaqori. O koya e rogorogo vinaka ni o cakava ga vaka na nomu vosa. Right. Ke ko gone ni Lau, cakava ga vakaLau. Ke ko gone ni Vanua Levu, se gone ni Bua, gone ni Cakaudrove, gone ni Macuata, ni o lako mai dua na vanua vaqo, lai cakava ga na tubitube, se na cikacika ena nomu vosa ga vakataki iko. Rogorogo vinaka. Na vanua cavutu mai kina, rogorogo vinaka. Ko me dau cakava qori o Momo Samu. Ko dua na gauna au, keitou a lai caka vakamau qo i Navosa, Nukuilau, Noikoro. Right. O ratou tavulaka mai na vanua o ratou. Woo! Sa totoka dina, e? Rogoca. Dina ni da sega ni kila, da qai vakila ga ni dua e dredre, kena ibalebale vei wali. Na vakasala vei keda na turaga na cauravou, da sega ni kila tiko na vakacacabo na kena oqo, e sega na kena koronivuli. Na kena koronivuli ga, lakova na soqo, lakova na vuvale. Dabe tiko mo rogoca tiko na veika iko na rawa ni vakatotomi mai kina. Qai kidacala o Momo me sa varu tekiduru me sa tara na yaqona. Ei, Momo, au sa tucake. Right. Kila? Me vakatoka ya. Qori dau vakataka me kitaka o noqu brother qase o Lesa. Isa, bro. Io, dua na soqo caka mai Vuci mai Tokatoka. Io. Caka mai Vuci mai Tokatoka, sa katuvu tiko na soqo, sa veibula tiko na veitoro tale na gunu yaqona. A tukuni sara ni ili, io. Me vakalailai la qori me sa caka na itatau. E rubica koya na itatau. E qai dabe tu mai vaqo, e dabe sara tu ga mai vaqo e cake o Tui Vuci. Sa qai raba na itatau. Sa vakaturaga tiko na itikotiko vakaturaga e Naiviroro. Veitabani qo. E, vei ira saka na gone turaga na Tui Vuci. A vakaturaga tale tiko ga na nomuni veituraga bale sa tiko e loma ni vakatunuloa na yakavi nikua sa vosa sa cavu bale tiko na kena icavuti. Right. Sa yaqona sa tiko e matamudou na yaqona vakaturaga mai Rarawa Nakelo. Vei ira saka na gone turaga na Tui Nakelo sa ka kena mai na loma ni vale, loma ni koro Waikete vei ira saka na gone turaga na matanivanua. Sa yaqona sa itatau. Io. Ni sa oti taka la qo e dua na bilo. Sa kerekere tiko na gone turaga na matanivanua me sa gole lesu tale na nona baravi. Io. Ia sa yaqona tale ga qo gone turaga na Tui Vuci. Tou sa kerekere tiko kina, kevaka e se bau vo tale tu e so na gone yalewa ina koro qo. Na keria ko qai qo ina koro e lala tiko. Au se qai rogoca vodo, dua na vosa ni tubutubu, e se caka tu ga na tubutubu, sa vosa cataki mai. E rubi mai dua na vosa ca. I, gone turaga na Tui Vuci. Na yaqona tale ga qo sa kerekere tiko mai kina na itikotiko vakaturaga mai Rarawa Nakelo, kevaka e so tale na gone ni Vuci Tokatoka. Era se galala tu i loma ni koro qo, na keria ko qai mai qo ina koro e lala vinaka sara tu. Qai domo levu tutua ya. Qai domo levu noqu brother. Qai rubica mai dua na vosa ca o Tui Vuci. E, caka tu ga na tubutubu, sa lako vata mai na vosa ca. A sa vaka mo Tui Vuci mai caka. Saka na, io, ni o sa confident tu ena cakacaka ni cakacaka vula. O koya na ka bibi ga mo kila na tekitekivu kei na tekitekivu, vata kei na kena icavacava. Ko ga ya, ko mo na nanuma mo na kila vakavinaka. Baleta kevaka e sega, rawa ni draiva tu na basi qo, ga na nona, sega ni rawa ni kele na basi. Sa rawa tu ga na vonu. O koya na ka bibi ga na gone. Qai tini ga sa cevu dua ni Roma ki Subu. Koya na ka bibi ga mo kila vaka na tubitubi, mo kila ga na kena itekitekivu vata kei na kena icavacava. Ko na kena body vaqo i loma. Koya iko qai vaqitora tu. Au dua na gauna ya au rogoca, sa dredre tu ni cava e dua ya, e rubilaka tu na vakacacabo. Rubilaka tu sa dredre tu ni cava. O dua koya mo tara me takoso e dua. Oi. Rrr, tini. Oi, baleta qori ko sa sega ni kila sara e cava. Oi, sa vakarorogo tu ga ko sa kila ko na basi qai tiko sa sega ni kele rawa na ka. Io, a sega ni kele. Sa rauni, sa rauni, sa rauni, sa kila ko sa kida cala, sa takoso ka qo. Malu vosa uri o kaya. A takoso rawa. A kila sa tu ga ko na cava, na cava e malumalumu tiko. A takoso rawa ga ko qori, ke ratou kida cala, ratou lolovi ira loma ni bolabol, sa qai na tubitube. Ke lovi ira kura. A vakataka dua na noqu father mai na koro, rua noqu father. Io. Ratou lako dua na somate i Kalabu. Right. Ia, na vale ratou vakacacabo tiko kina qo, e vaka e vica vata tale tu na rumu. Ra vica vata tu na rumu, e so ra rent tiko vua na rumu ko ra laini tu ya. Ia ratou veiqaraqaravi tiko vua na dua na rumu. Dua na rumu qo, e tiko kina dua na gone malumalumu tiko na nona vakasama. Io. Sa vakacacabo tiko noqu father qo, sa vakacacabo tiko na me sa lai me ko na mana. Mana, dia, sa lai guilecava, sa guilecava tiko noqu father qo me lai cavuta na. Mana, dia, sa kila vakarorogo tiko na cauravou ko leqa tiko na nona vakasama. Ramu ke kidacala o noqu father ko vakacacabo tiko, sa rubi mai ko loma ni rumu ya. Galu! Soro mai ko, daru vosa ca mada e liu. Vosa ca mai liu, sa tere ni cavuta ga na vosa ca e cavuta koya. Io. E rabo mai dua na vosa ca ko e liu, vosa ca oti ga. Mana, e dina! E tukuna o noqu father qo, au rika ca sara ga ni sa qolo mai na tamata qo na loma ni rumu ya. E dua beka na rumu ya, e tawana tiko na gone qo, e leqa tiko na nona vakasama. Sa vakarorogo tiko mai ko loma ni rumu, sa sega ni kele rawa tiko na basi qo, vakacacabo tiko na noqu father. Daka me muria mai dua na vosa ca. Ke tu ga mai e se rabo tu ga noqu father qo, sa rabo mai ko na vosa ca e liu. Vosa ca ga mai liu. Mana, e dina! Turaga kei ra marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ni sucu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. Vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni sauma toka mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, kila na cava? Io. Au dau tukuna vakawasoma na porokaramu qo e sega wale ga ni tabana ni veivakalasai. E sega wale ga ni tabana ni veidredrevaki. Koya e veivuke tale ga eso na vakasama momona. Io. So na ulutaga dau dredre tu beka ni da dau veitalanoataka. Right. E dau nanuma tu na Dredre Ga Mo Cegu me da veitalanoataka baleta ya na reality. Na ka e yaco dina tiko. Au dua mada na ka au vuli kina na Dredre Ga Mo Cegu, na noqu dau tatau vei neitou na meu lako dua na vanua. E liu e sega. Qo, Au sa dau vakamatautaki au sara meu dau tukuna vei neitou na niu lako i vei se au tiko i vei. Oi. Vata ke sega, na talevoni e tataqiriqiri, na video call e endless. Sa qai vo tale ga mo na qai vulica, e dua na ka tale ga e kauta mai vei au na Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni yabaki qo. Oya meu dau mai cakacaka ena veisiga. Au qai na siga levu na noa. Au ina makete levu ga qo i Suva, sa duri tu kina dua na gone ni Sawaieke mai Gau. Qo, qo, qo. Sa vakaraici, au raici koya ni sa vakaraica tu na ivesu dola ra volitaki tu qo na makete, na vesu dola ra tu qo na makete. 60, 70 na dola. Oi. Ia, e sega tu ni biuta mai o marama qo na kena price tag. Right. Era tuva tu ga na vesu dola, au sa qai sara yani ni yasana. Mata! Vavei! Orait, sa mai vakaraici tu mada na dola qo, me dua mada na dola ni siga ni sucu. Ia vica? Warai gone macala, meu taroga mada na macala, sa qai sara mai ko na marama ko volitaka tiko na dola. A taroga sara o koya, i kemuni? Ia vica na ivesu dola? E noqu tagane, ko ka lalai qo 60 na dola, ko ka vei ka lelevu tu qo 70 na dola. A vaka ga qo na turaga na loma vei tiko. Dou! A vaka tu na isau ni katavila na ka qo. A vaka qo, vaka tale qo ko vei ko na buni gone, i kemuni? Io, a dola qo e tei mai vei, e tei mai lomalagi. Sa na kena isau. Na dola qo e cava, e koula. Isa. Ia na kena lailai tu na gauna qo. Tou na vakabula tu ga vei ira na lewe ni veiqaravi LM. Kena lailai tu na gauna qo na cava? Kena lailai tu na gauna, kena lailai tu na gauna qo na LM. Na Suva na sori. Bau tale kina vei ira na wekada ra veiqaravi tu mai na Savakara, na Lautoka Ba, Ba Lautoka. Right. Nadi Suva, Suva Nadi, Suva Lautoka. Vakabibi tu ga na draiva ni LM, turaga ni Nawairuku qo, tamai Miri. Oh, bula. Vata kei nona itokani, keitou sota na siga levu nikua. Vakaraitaka tu mai o koya, ei, nanumi keitou tiko mai, keitou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka, bula. Sa biubiu tu qo na gole sobu i yasa Savakara. Suva kei Lautoka, Suva Nadi, Lautoka. A vakanuinui vinaka tu yani tamai Miri kei ira na lewe ni koro kece sara mai Nawairuku mai na yasana Vauragora. Io. Vakabibi tu vei ira na kena pasidia ena loma ni LM 255. Right. Se 225. Io. Io. Kevaka e donu se cala, o kerea na nomuni Na Dredre Ga Mo Cegu na yabaki mai qo, iko dua na nomu malumalumu na yabaki qo, sega ni o dau vola na yaca, sega ni dau vola na naba ni dua na ka e dau tukuni mai vei iko, dua na vanua i loma ni tauni. Na yabaki mai qo, mo na vakavinakataka na Dredre Ga Mo Cegu, mo na dau vola. Qo, LM 255. A vola ga mo tukuna LM 69. Tua! Tua! Wala wala irairai qo. Tou na vakabula tale tu ga loma ni LM 49 Suva Nausori vei Rokosami. Turaga ni Naila mai Tailevu. Io. Vinaka vakalevu Rokosami, siga cava ya keitou lai grow, qai yaco yani o koya. Au sa vaqo vei iratou na lewe ni vuvale, au sa lai dodo. Baleta mataka de lakolako au ciqoma tale e dua na unigileka mai vanua ni cakacaka. Ena vuku ni. O nanumi ira sara tu na LM Savara, o Karo TJ nomu itokani. Ei, LM 41, Karo TJ, sa yali nona SIM, sa vinakata tale o koya dua na SIM, boost-taka o koya nona SIM ya. Free data tu, sa voleka ni expire, tukuna o koya dau vakayagataka qori na gone yalewa. E, meu sa volia tale dua na kavu. Sega, e sega ni free data. E cava? Na balance ni M-PAiSA e tu sara ga i cake. O, raica. Kena ibalebale o koya e baqe tu ga na ka ni talevoni. E, au sa rua na macawa qo noqu warai tiko na gunu yaqona. Macawa sa oti, vata kei na macawa taucoko qo, au na vinakata meu na qai lai gunu yaqona sara ni oti na vakasigalevu. Ena sigalevu ni siga ni sucu, cegu vakalailai, keitou na qai dua tu na tano vata kei iratou na brothers mai na koro. Au sa via veisautaka tiko eso na ka ena yabaki qo, au malumalumu kina meu na vakavinakataka ena yabaki mai qo. Rau sa tukuna na turaga e rua qo, me sa kakua ni dau tukuni na New Year resolution. Right. Baleta ni da dau malumalumu. Eso e vakayagataka ga rua ga na siga, tolu, sa bale tale na nona kauveilatai ni resolution. Right. Au e dua sara ga na ka au vinakata meu na vakavinakataka na yabaki mai qo, meu sa na vakalailaitaka sobu noqu gunu yaqona. Tu. Au raica na yabaki qo ni sivia tiko. Au dua na ka au na via cakava na yabaki mai qo, New Year resolution, oya meu na vakalailaitaka sobu. Sega ni cegu, meu vakalailaitaka sobu ga noqu gunu yaqona. Qo sa mai veitinai Jone sara ga, baleta ni levu na gauna o koya vosa tiko. Sega, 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 pauta, sega. Pauta. Eu sara ga vakai au, noqu kila tiko ga noqu bula vakai au. Au sa mani nanuma meu vakalailaitaka sobu au na yabaki qo. Voleka ni veisiga. Pauta. Veisiga ga pauta, veisiga ga gunu yaqona pauta. Era sa kidava mada ga na squad ni Dredre Ga Mo Cegu ni veitalanoa kece ga o vauta, o vauta. A vo ga me gunu yaqona kece ga vaula, vaula. Wara. Ia dua mada na italanoa vei keda ena yakavi nikua, qo e dua na marama ni Vanua Levu. Qo na italanoa qo vakavinavinaka tiko vei noqu karua na gone ni Waitoga qo mai Nairai. O Joki Raikabula, o koya e talanoataka mai vei au na italanoa qo na noa. Io. O sa teu tua, na cavuta tu qori Nairai, tou na vakabula ga vei Matanitikina mai Nairai. Vata kei Sitiveni Dalai, rau turaga ni Nataloa mai Nairai. Isa. Talanoa qo na italanoa baleta dua na marama ni Vanua Levu e vakawati ina dua na koro mai Gau. Io. Sa lai yaco na gauna me dau qai mai talanoataka tiko na marama ni Vanua Levu qo ina vanua e vakawati kina na waqa totolo duadua e tu ena noda Viti qo. Io. Ena waqa mai nodratou koro mai Vanua Levu, na yaca ni waqa qo na Bera na Uca. Seti. Io, e bera mada ga na tau ni uca. Ni sa dau gutuwa o koya. Sa sakitaka sara tu ga o koya na waqa qo mai Vanua Levu, na bera na uca, e waqa totolo duadua vei ira kece na waqa. Era soko tu qo ena noda vanua. Qai yaco na gauna me sa bukete na marama ni Vanua Levu qo. Sa bukete na marama ni Vanua Levu qo, sa lai yaco na gauna me sa vakarau vakasucu. Io. Sa yaco sara ga mai na siga me sa tekivu me taratara kina na marama qo me vakasucu. Sa qai dua ga na nona kerekere vei watina. Io. Qiri sara i na koro i Vanua Levu. Io, kena ibalebale, o koya na vakasucu kece mai caka mai Gau, era dau cicivaki i valenibula e Levuka. Io. Baleta ni tu kina na valenibula kei na kena iyaya me ra qaravi kina na marama. Sa qai kerekere o koya vei watina, au kerekere, qiri sara i na koro i Vanua Levu. Io. Ke dua na waqa me na sokotaki au i Gau me cicivaki au ki Levuka, me vakasucu. Meu vodo ga na neitou waqa na bera na uca. Right. Mataka ni sa qiri sara na watina, qai mataka lailai ni siga tarava, qai kaca na rarama. Sa kele tu mai vana wavu mai Qarani mai Gau, na waqa qo mai Vanua Levu na bera na uca. Io. Era soko mai na, qai mai na lewe ni koro, me ra mai raica mada ga na waqa. Uu, sa qai dua na waqa totoka. Io. Ia, dua na turaga ni Gau koya duru tu ga mai muri, galu tu ga, sega ni bau qoro e dua na ka. Galu tu ga koya vakaraica tiko na ka e caka tiko. Io. Oti sa mani kau sara mai o marama ni Vanua Levu, sa vodo sara na waqa. Vodo ga na marama qo vana waqa na bera na uca, sa soko. Sa ra raica tu yani ni sa biuta na wavu mai Qarani, sa qai. Sa lako, daku ni tuba, sa lai lako. Sa lai voleka sara ga me yali na waqa, sa qoroqoro yani ko na turaga ni Gau, ko rogo lequ tu mai muri. A sega ni bera na ko. Dau! Ko a waqa ko tukuna tiko na bera na uca qo. Io, ko sara ko soko tu qori. Sa qai dua waqa berabera. A? A qai dua waqa berabera. Ko noqu vakaraici tu ni ko nona lako tu qori, sa qai dua na waqa berabera. Qai vodo tale tu kina na marama ni Vanua Levu qori sa bukete tu. A kena berabera na waqa qori, qori, yaco ga ni Levu, sa kalasi walu tale na gone. Dau, sa qai dua waqa berabera, ko sakitaki tiko mai Vanua Levu na bera na uca. A kena berabera, vodo tu kina na marama ni Vanua Levu qori. Qai yaco ga ni Levuka sa kalasi walu tale na gone. A nona me qai lesu tale mai, sa tawa tale mai. Turaga kei na marama. Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rockstar Buta, ouch mama. Ego Debs Kakaya. Ni sa bula vinaka tale na wekada, ni sarasara tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Kei Pacific Energy, we are who you are. Na vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina, na Dredre Ga Mo Cegu sa vakauta tu yani na vakanuinui vinaka levu ni siga ni sucu ki na nomuni veivuvale kece sara. Right. Vei kemuni na wekada i Suva, o ni sa tu qo na nomuni veikoro, vei kemuni mai na koro, ni sa tu qo na vanua ni cakacaka, io, Vanua Levu, na Yatu Lau, Kadavu, na Yatu Lomaiviti, kei na veivanua kece. Ni bula. Ena yasana e 14. Eda sa tu kina na yakavi qo, meda sa marautaka vata na siga ni sucu ena Moniti ni macawa mai qo, ni sa vo ga vei keda e tolu na siga, meda sa marautaka kina na siga ni sucu. Sa vakauta tu yani na vakanuinui vinaka levu ni siga ni sucu. Merry, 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 merry Christmas vei kemuni kece sara. Au na vakanuinui vinaka tiko ena loma ni koro vakaturaga mai Nailaga mai Ba, ena veivuvale kece sara na Nabuta family. Right. Ni bula, sa vakanuinui vinaka tu ena Christmas sa toqo e matada. Sema. Ena loma ni koro e Togovere mai Rakiraki, ra na vuvale na Naivacabe, na Varavudi, kei kemudou kece sara mai Malolo. Au sa vakanuinui vinaka. Kemudou mai Tokita, dou bula vinaka. Au kila mada ga na veikoro oca sara ga e Dronivi. Ia au sa vakanuinui vinaka tu ena Kirisimasi sa toka qo e matada. Ena koro vakaturaga na Buni Kadamu, Wainunu mai Bua, bau tale ga kina na tikina vakaturaga Wainunu. Right. Ena yasana vakauraga o Bua, ena kena yanuyanu vakaturaga o Vanua Levu. Na yasana e tolu, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Right. Bau tale ga kina na yasana e 14 ena noda Viti taucoko. E Viti lomani, e vanua tani, keitou sa vakanuinui vinaka tu ena siga ni sucu kei na toso ni yabaki. Donu. Dou bula vinaka na wekaqu mai Bulia, Ono mai Kadavu. Ena kena yanuyanu vakaturaga mai Kadavu. Dou bula vinaka mai na ceva ni cagi. Dua na siga tou na qai lai sota yani. Donu. Sa vakanuinui vinaka tu na lewe ni vuvale. Ena koro vakaturaga tale ga o Tubalevu, na Maratailevu. Isa. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga kina na siga ni sucu. Ka sega ni vula vei ira taucoko sara. Right. Na dau vakarorogo tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na Kademesi. Vei kemuni dau miss-taki keitou. Keitou tale ga me keitou tukuna vakadodonu edaidai me lako yani. We miss you. Keitou tale ga dau miss-taki kemuni ena veigauna taucoko. Sa qai vo meda na veisotari e dua na siga. Dina sara. Sa qai vo tale ga mo na tarogi kemudrau gauna cava e sa na qai yabaki dua kina na Dredre Ga Mo Cegu. Se waraki tiko qo na keke. Sa yabaki dua oti tiko na Viti FM. Dodonu ya mai musu na keke vei turaga naita. Io. Filipe Kamakorewa. Sema tiko mai Amerika. Era sa yalataka oti beka na turaga qo me a nona itavi mai na keke. Right. Ia, se keitou waraka tiko ga qo turaga naita me yaco mai na keke. Au kila se taubale tiko beka mai na yasayasa vaka-Ra na keke. Vakanuinui vinaka tu yani kina yasana levu e 14. Io. Ena noda vanua. Au kaya tiko ga vei keda na siga ni sucu qo, kevaka iko kana rourou, se dua na kuro dal, right, se dau mani gunu ti mada ga ena siga levu ni siga, siga ni sucu qo. Na ka ga e bibi mo na kila tiko na cava na inaki ni nona mai sucu na noda iVakabula ko Jisu Karisito ena vale ni manumanu. E tukuna tiko e dua na itukutuku levu vei keda na vakabauta vakalotu vaKarisito na cava na ibalebale ni nona sucu ya kei na vale ni manumanu. Mo kakua ni o kana magiti wale ga, mo kakua ni o gunu, kakua ni ko marau, o guilecava na ibalebale levu ni nona sucu o Jisu ena vale ni manumanu. Ko ga, kevaka iko kila rawa ya, right, e dua na siga ni sucu talei totoka vei iko. Baleta e levu na veivuvale tu qo, era kania na kakana uro, na kakana vinaka duadua ena loma ni yabaki, era kania na siga ni sucu. Sega kina na veilomani, right, e kana ca na kakana ya. Kevaka e dua na kuro rourou dou kania vata vakavuvale, toka kina na veilomani ka dou kila vata na ibalebale ni siga ni sucu, ena yabaki qo e dua na siga ni sucu totoka talei duadua ki vei keda. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Right. Vei kemuni tale ga na draiva ni lori, dou sa levu tiko na vakacalaka, yaco tiko na noda veigaunisala. Yalo vinaka sara. E sega ni vakadinadinataki na noda, sa vakadinadinataki na noda vuravura levu qo ni rau sega vakadua ni veiwekani na nomu gunuva na yaqona ni vavalagi vata kei na nomu draivataka e dua na lori. E rau sega vakadua ni veiwekani rawa. Ena yaco kina na mavoa, ena yaco kina na vakacalaka, rawa tale ga ni na kau tani sara kina na nomu bula. Ena siga ni sucu qo kevaka iko sega ni rokova na lawa ni gaunisala, kakua ni o gunu qai o draiva, kakua ni o draiva qai gunu, baleta e rau sega vakadua ni veiwekani rawa. Macawa balavu ni vakacagicagi. Au na vaka Merry Christmas tiko vei iko kevaka tu qo e siga sota tale. Sota ni Vukelulu. Right. Tilo. Mai tu ga. Keitou na lala qo, qo na veitalatala qo, na veitalatala na Dredre Ga Mo Cegu, keitou na qai sota tale beka na macawa mai qo na veve Vukelulu beka se Lotulevu. Me na qai mai tekivu tale kina na Dredre Ga Mo Cegu. Wani se ni Lotulevu, Vukelulu me tekivu tale kina. Ia qo, sa iotioti tiko ni Dredre Ga Mo Cegu. Sa iotioti tiko ni Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni yabaki qo ni bera tiko na siga ni sucu. Keitou na qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ni oti na siga ni sucu. Keitou na vosa mai. Sa keitou toro tale tiko ga na gauna oqo na vakavinavinaka levu vei rau na matalawalawa e rua oqo, Red Cow Full Cream Milk Powder kei Pacific Energy, ena vuku ni nomu veitokoni tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni yabaki oqo. Keitou vakanuinui tiko na loma ni yabaki mai qo ni na viavia toso cake tale na sponsor, ena viavia rua tale se tolu me ratou na mai veitomani ena Dredre Ga Mo Cegu. Ia Taci, cava vei tukuna? Au vakavinavinaka ka sa gusu tu mada vei ira na lewe ni vanua, kerea na nodra veivosoti. Nodrau tavulaka mai, e? Nodrau tavulaka. Ia vakacava mo nodrau tavulaka o kemuni? Turaga kei na marama, keitou ena vuku tale ga ni Dredre Ga Mo Cegu, keitou kere veivosoti vei kemuni kevaka e tu na neitou malumalumu ena loma ni yabaki. E so na ka keitou malumalumu kina, na nomuni vakadredrei kei na nomuni vakamarautaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu. So na gauna e rau yali vakawasoma na lewe rua oqo. Rau sa yalataka tiko vei au ena loma ni yabaki mai qo, ena vakavinakataka na ivakatagedegede ni veiqaravi ni Dredre Ga Mo Cegu me na vanua sa cava toka kina na yabaki qo, keitou na tovolea na yabaki mai qo me na toso cake tale na veivakamarautaki vei kemuni. Isa. Au sa lagona, please forgive me. Eda, drau kua ni dau dusi au niu dau, kemudrau tale ga drau dau yali na gone Dredre Ga Mo Cegu. E, iko tamai Debora, qori na nomu Turaga kei na marama, sa na mai cava i ke na Dredre Ga Mo Cegu. Vakavinavinaka levu tiko vei kemuni kece sara. Sa via vakacavara vakatotolo, ko sa kila ko na veivosaki sa na qai mai qo, sa na dusi tiko yani kina. Kemudrau vaka me lai cava qo na Dredre Ga Mo Cegu, vaka drau sa lai tomo mai. Ia turaga kei na marama, sa mai cava i ke na Dredre Ga Mo Cegu, vakanuinui vinaka na veivuvale kece sara. Qo na nomuni itokani Rox Nabuta, Ouch Mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua, qai nanumi au tu ga vua na kemu wele, na kemu tovavi. Ena siga ni sucu qo, qai bau dua tu ga mai na kemu. Na kemu vuaka au kania. Sega, au sega ni dau kana vuaka. E, qo dei Miss Kaka. E, ni moce ni kalougata, da vakavinavinaka vakalevu vei Red Cow Full Cream Milk Powder kei Pacific Energy. We are who you are. Merry rua tolu. Merry Christmas!